Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up, guys? What's up, sadonyo? Ketemu lagi bareng balik di sini. Nah, awak lanjuikan kini ke part 7. Part 7, ayo. Di ma patang awak baserobok lo jo antu yang cabe-cabean baliak. Antu anak SMA. Nah, langsung sajolah nak. Check this out. Patang antunyo baliak-baliak ka antu yang partamo. Antu anak SMA. Antah baa lo caritonyo, antah baliak-baliak liak. Nyo awak kok antu baru jo awak kan. Awak kan cari antu baru. Lamo na loading ko. Pek lah. Ko darah lah pakek ah. Hui. Langsuang se kalam ah. Hui. Suaro anjiang. Oke. Langsung aja ya. Langsung kita beraksi. Kunci. Woi. Ban jen. Woi, antu. Antu. Antu a tu? Cari dupa lo awak baliak. Oke. Buka pintu di muko e, sa. Oke, baliak, baliak. Dapek dupa awak yo. Kira-kira apa yang terjadi? Akankah kita memberi sesajen seperti yang kemarin? Ado patang awak agiah sesajen ka antu gadang tu mah, siap tu pai nyo lai kan. Mana tahu. Oke. Weh. Caliak lu. Capek, capek, capek. Sip. Itu tuyul patang atau hantu baru tu? Kayaknyo tuyul ndak. Tapi tuyul warnanyo itam, ndak ado matonyo merah. Mungkin anak yang patang, mungkin anak hantu gadang tu mah. Wah, dulu cek lai ah, meleset. Tu, weh. Cari dupa dulu, ya. Wih, ni duo hantu. Hantu anak SMA dulu. Di ma dupanyo ko, eh? Oke, barambek se awak yo. Ado siko tu. Aku depa je lah ya. Oh, itunyo. Tabaun dek nyo awak nak. Ha? Paja ko lah lamo ndak mandi ko mah. Si Tim ko. Dari partamo awak main game ndak ado nyo mandi tempat awak tu kan. Weh, nampak awak. Mati lah. Oh. Oh. I miss you so much. Baliak ni, liak. Alah, mati lah awak, mati lah awak. Ka sikonyo. Ka sikonyo. Astagfirullah. Pasrah se lah lai. Ondeh. Capek siko. Untuang ado WC. Baa ko? Tapi ndak bisa caliak di ma inyo doh. Ka sikonyo. Ko apo? Oke. Iyo ka siko jalannyo ko ndak? Masuaklah siko lah. Iko tampek tadi ndak? Ambiak se, Wak. ka siko. Sorry yo, kawan-kawan. Awak jalan lambek-lambek se lah dulu. Ndak talok lari-lari tu. Saketek buka pintu tu. Awak cari tampek nyuruak lah dulu, ndak? Aduh, lo bunyi kater ko baliak. Eh, Allah. Di ma bunyi kater tu, tu yo? Dak ado tampek nyuruak doh, kawan-kawan, ah. Aduh. Iko dikajanyo, ah. Mancari awak siko suruahnyo ko. Woi, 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 woi. Dek aku. Onde. Onde. Banyak se darah siko lai. Kama kini lai ko? Liak kalua, liak. Iyo. Tak bisa masuak doh. Hah? Tibo juo siko ah. Get out of the place. Suruahnyo kalua dari siko. Kinca se sado dulu nak sanak. Ha? Di ma nyo? Di ma nyo? Di ma nyo? Main cumancik lo baliak. Keberadaannyo nak tahu awak doh. Astagfirullahalazim. Kanai segel pintunyo. Oke. Mano ko yo? Caliak se gerak-gerik, gerak-geriknyo lu nak. Alah, set. Dia nak ka siko nyo ko, ya Allah. Masuk dalam, masuk. Okey, sip. Ais, nampak deh. Ah, kan ni lu liak. Eh, kama ko iyo ko? Eh, alah. Mati wak jadi dek kampret pun tatakan. Nang ni ah. Meleset. Oke. Sambil nunggu loading. Jatuah lo lampu balik. Eh, alah. Tapi tadi wak nanga saro cewek takuruang nak, itu si Jen mungkin nak. Hah? Jan takan liak ah. Oh, berarti wak mailang yang katigo ko. Tigo apo tu? Tigo karateh tu nak. Oke. Di ma keberadaannyo? Di ma nyo kini ko? Ndak di balakang awak. Tu. Oke, awak caliak gerak-geriknyo dulu. Oke, lambek-lambek sajo, kawan-kawan. Beko tagak awak tadanga dek nyo. Eh, nampak lo baliak. Oh, untuak ambiak kunci kiro. Tipih bana tampek nyuruak awak ah. Oke. Ai, nampak lah baliak. Ah. Eh, set. Iya, iya, iya. Ndak bitu doh, sampai siko sa dulu ah nyo. Bia kawan-kawan penasaran saketek yo nak. Ah, tunggu yo part selanjutnyo, pasti Bang Alik salasaian iko yo. Oke, salam gaming.